tal, raza? Hoy tenemos este 2020 Nissan Pathfinder 3.5. El problema que tiene es que no enciende. Cuando pisas en el freno necesitan darle unos golpes, estarle jugando y ya prende. A veces prende, a veces no prende. El problema es el brake switch. Tenemos código por el brake switch. Ya lo ordenamos de la agencia. Este es el número de parte. Vamos a encontrar dos switches. Uno es el número 5, está en la parte de arriba, y el otro es el número 6. El brake switch es el stop lamp switch, que es el que vamos a cambiar. Es el número 6, es este de aquí. Es color negro, este es color blanco, está por la parte de arriba, que es el número 5. En este video no vamos a irnos a ver el diagrama ni nada, porque sabemos que es falla intermitente del sensor. Lo testeamos, le mueve uno el pin y ya trabaja y deja de trabajar. Entonces vamos a retirarlo. El switch está aquí. Son dos switches, está uno arriba y otro abajo. El que vamos a reemplazar es el de la parte de abajo, que es este de aquí. Dejen procedo a removerlo. Ok, la manera que sale este sensor. Vamos a estarlo para atrás. Tienen las muescas. Sí, así es como se instala. Y se le da un cuarto de vuelta para sacarlo. Sí, le da un cuarto de vuelta hacia la izquierda, un poquito duro. Y ya sale. Para desconectarlo se presiona aquí y se jala y sale. Ya lo removí. Para sacarlo tienen que presionar el pin este de aquí. Baja, está un poquito duro, pero es como funciona. Aquí tengo el viejo y este es el nuevo. Vamos a sacarlo, revisar los pines. Es de la agencia, pero siempre me gusta revisar los sensores, que miren tan siquiera igual. Ok, todo igual, todo bien. Vamos a instalarlo. Y en la parte van a ver como una T, que es donde tiene que ir. Entonces le vamos a poner, y aquí lo vamos a ajustar, que no quede pegando en el pedal, pero que se quede cerrado. Ahí está perfecto, lo giramos y ya con esto se termina la instalación. Nada más verificar que no pegue para atrás, revisar que las luces prendan y se apaguen bien atrás, que les ayude a alguien a ver, o le ponen un desarmador aquí, algo para que agarre el pedal. Ahora vamos a borrar códigos y ver si tiene procedimiento de reaprendizaje. Ok, ya estamos en el ABS Moyo. Vamos a irnos a funciones especiales. En este caso este vehículo no requiere ninguna recalibración para el sensor, nada más lo instalan. Press the brake again. Hold it. Good. Y la falla que tenía ya no la presenta. Presionamos el pedal, encendemos el vehículo otra vez, encendemos, y anteriormente la falla que tenía es que tenías que estarle moviendo aquí al pedal para que prendiera. Entonces se resolvió el problema. Ya le hicimos el último escaneo al vehículo. Los códigos que tenían el ABS ya se fueron. Ya con esto concluimos el video. Y nada más lo instalan y ya estaría listo este vehículo. Vamos a hacer una prueba de manejo como todos. Espero les sirva el video. No olviden poner un like y seguir el canal.